Sanibonani molweni namkela guys sathibeni ngesiXhosa exopho ke guys ukhuzwayo ubonakele ethetha njengaye emthembisa ngeposition yakhe le wayekuyo emgazini into yoba uzobuyela kuye bevuya kakhulu ke ngelo xesha busy ke nokhuzwayo njengaye uphetheni ngapha ecaleni ubhizi thetha noSam ke bayahlaselana. uSam uphethe uthi wena sowungadotya iintsalela zikadeliwe uvuma pho so uyam-undermine kakhulu ke uvuma kamjonga ngathi indoda engabe inoSam ke ethi hayi uwile sis indaba yakho nje ayikho uwile kakhulu ethi ke uSam ke hayi ke sanacaca uba nyhani ndakufundisa nyhani ngoba kaloku indlela owawumathe ngayo udomu ngayo uthithiza iyandixaka into yoba ngoku now that wafumana isibongo sakwaDlamini sowuzibona ngathi uyinto enkulu. Phetheni uthe ewe siyandisebenzela vele isibongo sakwaDlamini uyandibona uba namhlanje ndiphi wena uphi wabe sebephazanyiswa ke nguNjengaye ufike wamthatha bemka. So aba kwakuzizikhebereshe nje zabafazi zeentombi zibhizi kakhulu ngobomi babo and ininzi ihistory esisazayifumana ngabo ivela kancinci kancinci. Kanti ke uSam ke ubuza uvuma ke bayiphele phi ke into kaSibongile utete akafuni nova ke guys ngento edibanisene nento kaSibongile nento yakwaDlamini nemali akafuni kwanto umkhumbuzile ke omnye uba mna kaloku umkhumbule uba mna ndingumntu wesifazane kuwe kumele ndikukhumbuze into yoba uSibongile lo ligazi lakho ungathi ulibele wabe sesithi loo nto ke uMbali ndisho uba wayemfisela i-future e-right umntanakhe vele ndiyayazi loo nto le yayinjalo. So ke wena uzungavumi ke into yoba kuthiwe wena nguwe owabamba impumelelo kaSibongile. So uvuma ke bebonakala ke evele wamatha okanye nje waphazamiseka ngoba ebengayilindelanga into yoba kungathiwa nguye ozomosha i-future yomntanakhe. Kanti ke uKwenzo ubonakele efika kwi-restaurant kaSam ke apho amamkele khona ke uSam ke emhlalisa phantsi wabe sezitsho kuKwenzo uba yena unguKwenzo kuhle wakwaDlamini apho ke uSam ke ambuze uba ngunyana kaPhetheni wabe sezitsho ke naye uba ungubani wakwabani othuke eso sibongo ke sakwaNtombela ke uKwenzo caba khona into ayaziyo atsho komnye uba hayi ndandiyitshomi nomamakho noMbali noDeliwe so ezitshomi zam ke ezo. Baqale ke bavane ke ethi ke besathetha besithi komnye ayivele ndisho uba umama ubungeke ungamazi kutsho uKwenzo ngoba kaloku thina amagama wethu ahleli nje entanta emaphepheni ayitshintshe ke itopiki ke ngabakwaDlamini ke uSam ke athi mandivele ndithi ke unguKwenzo kaSibongile na hayi ke ismile kuKwenzo ke beselapho wabe sevuma ke sithi ewe. Athi ke uKwenzo hayi ke loo nto ithi ke uyafana uba ungumama ke mos uSibongile athi omnye uSibongile ufana noba ngumntanam athi uKwenzo ke hayi ke ndiyacinga into yoba unobu-close ke notata kaSibongile atsho omnye ewe vele sizi-friends notata kaSibongile. Athi ke uKwenzo hayi ke ndizocela ukuthi undi-advise ukuba ndingenza njani into utata kaSibongile andithande. Ngoba bendingathanda nento yoba sifumane izibusiso mna noSibongile nge-relationship yethu. uSam ke abe sesithi hayi bo loo nto ulinene ethi ke uzozama ke ukumnceda. Ethi enye into ongayaziyo ngotata kaSibongile yindoda enomoya ophantsi. Uvele waphela ke guys intsini uKwenzo waxakeka ke uSam ke embuza uba uhlala ntoni na umfana uthe hayi ndiyaxolisa kodwa utata kaSibongile omaziyo ayinguye lo mna ndimaziyo. uSam ke uthe ke makamphe ixesha uzomazisa utata kaSibongile angamaziyo. So utata kaSibongile guys bonakele fika ke esikolweni kuSibongile caba ke iye yamtya kule nto ayixelelwe nguSam ke uba angakalinge avale i-future yomntana. Ufike sebuza uSibongile into yoba sowubaxelele abantu bakwaDlamini into yoba imali ndithe andiyifuni. uSibongile ayabhideka kabe sembuza ukuba ubaxelele nathi omnye hayi khandibaxela bese sithi omnye okulungile ke xa kunjalo masoske senze izinto ke ngendlela e-right andifuni into yoba kuthiwe mna ndakuvalela amaphupha wakho ndeme endleleni yakho. Qhubeka ke mntanam ubhatale but make sure into yoba yonke into uyisayinile phantsi. uSibongile bevuya ke guys ede emthembisa nento yoba ininzi le mali bangakwazi nothenga iveni. Tata kuthi no masiqale ngamaphupha akho sime ngeveni. Bekumnandi ke behagana ke utata nomntana baxolelene. uKwenzo ke guys bonakele kwaSam ke uthethe efowunini kufika utata kaSibongile abe sesondela noSam ke aphakame ke uKwenzo ke athi kulo mntu uzobuya athethe naye lo sefowunini abe sesithi baba athi ungandihoyi mna ndiyasebenzela nje apha okwexeshana. Uvuma kabe sebuza uba
eyona ndawo obona uba mawuzosebenzela kuyo nale khangaphendule ke ukwenziwa bese buza ke kusamke uba lo mfana sejike le ndawo yayiofisi yakhe na. Khange kubekho mntu uphendulayo ke. Masithembe ke guys into yoba uVuma uzothi amfunde ukwenza uba ngumntana onjani ade abe uyamamkela, abanike izibusiso benosibongile. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.